Mi esta Ana María Molera, que mi presento al dir la Biblioteca Ramon Molera Pedrals. Temas pri familia posedato, nuestras privadas esperanto bibliotecas, creída en el secolo VII Callado por Ramon Molera, este es mia patro. Y situas en Moià, Moià, la sia tempa verda de l'Aggio, però la constanta esperantivo de un nombre iunularo. Ramon Molera nasquitis en Moià en 1922, kai lernis Esperanto iam estis dekvin jararnado. Fondinto de Esperanto Grupo Moià, kreis kaj ekvidis la unusolan oficialan Esperanto kurson en Hispanio. Ekvidis Esperanto kurson kiun publikigis la filatela revuo Alhambra. Kunlaboris en la reorganizado de Esperanto en Katalunio kaj Hispanio. Kreis informoficejon, ekvidis radiokurson en Radio Vic kaj Radio Moià. Dum jaroj estis ĉedelegito de UEA. Peranto de revuoj, vojaĝis kaj prelegis sub la aŭspicio de UEA en la plej gravaj Esperanto-grupoj de Eŭropo. Zurich, Malmö, Lyon, Hamburg. En 1981 iĝis prezidanto de Universala Ligo. Redaktis kaj fondis la Volteneton kolekton. La gravan kolekton de periodaĵoj kaj libroj mia patro akiradis per aĉeto aŭ interŝanĝo, dank al kontaktoj kun bonvolaj esperantistoj ĉiulandaj. Studentoj kaj studemuloj konsultas ĝin surloke, kaj en la lastaj jaroj jam estas konsultoj tra la reto. Dum la sepdekaj jaroj la interŝanĝado, aĉetado kaj serĉado de periodaĵoj estis freneza. Mia patro kontaktis kun centoj da esperantistoj. Kaj mi bone memoras la ĉiutagan alvenon kaj eliron de pakaĵoj. En 1993, post la forpaso de mia patro, la libraro ricevis la nomon de Esperanto Biblioteko Ramon Molera Pedrals. Kaj mi komencis la prizorgadon kaj katalogadon. La konsiloj de Luis Hernández Izal kaj de Karol Ifaizi estis bonvenaj. La unua katalogo estis elektronika, y nun ni estas en la reto dank al Javier Guerrero. Libroj estas ordigitaj laŭ universala decimala klasifiko. En 1980 Marinko Ĝigoje el Zagreb aperigis konsullibro pri esperantaj bibliotekoj kaj muzeoj. Laŭ Ĝigoje, la biblioteko de Ramon Molera estis inter la 10 unuaj privataj bibliotekoj de la mondo. Nun pri la havaĵo de la biblioteko. 2293 titoloj de periodaĵoj, pli ol 8000 jarkolektoj, de kiuj 4900 estas kompletaj. 4023 titoloj de libroj, parte personaj dokumentoj, fotoj, kalendaroj, afiŝoj, broŝuroj, koĉkatoj, vasta kolekto de filatelaĵoj, sonvendoj, arkivo de la korespondado de Ramon Molera, sliparo de la gelernantoj de la kursoj de Esperanto per korespondado de la Hispana Esperanto Federacio, kies fondinto, direktoro kaj instruisto estis Molera. De 1922 ĝis 1907 pli ol 2000 personoj lernis la internacian lingvon. Eĝlosiloj en diversaj lingvoj. Eĝlosilo estas eĝlosiloj. Eltrovis ĝin la brita propagandisto Sinjoro Hoyle. Temas pri malgrandaj libretoj pesantaj nur 20 gramoj kaj estis destinitaj al uzo kun korespondaĵoj. Laŭ miaj ecioj aperis ĉirkaŭ kvardek lingvoj. Ni en la biblioteko posedas preskaŭ ĉiujn. Ankaŭ mi posedas la Esperantisto. La Esperantisto estis la unua esperantista gazeto en la mondo.
Fonata Gazeto, aperis en Nuremberg, en trilingvoj, en la germana, en la franca kaj en la cataluna. Aperis en septembro 1889 ĝis junio 1892. Okpaĝa kaj entute aperis 66 kajeroj. Ni posedas la kompleta kolekto de la esperantisto. Ankaŭ en la biblioteko estas la lingvo internacia. Lingvo internacia aperis ekde 1892 ĝis 1904. Entute 222 kajeroj. Ankaŭ Kataluna Esperantisto estis la unua kataluna Esperanto-revuo en Esperanto kaj la ĉefartikolon de la unua numero, estas kopio, de la unua numero verkis Salvador Dalí, la patro de la fama pentristo. Estis esperantisto, Salvador Dalí. Ankaŭ ni posedas la katalogon de la biblioteko de George Davidoff en Saratov. Siatempe estis la sinjoro Saratov posedis la plej gravan muzeon de Esperanto en la mondo. Ankaŭ oni povas diri la biblioteko la adresaro de la personoj kiuj lernis la lingvon Esperanto ekde numero 1 ĝis 1000 aperis en 1889, estas original, de la jaro 1889. Mia patro nur kolektis Esperantaĵojn. Mi komencis ankaŭ kolekti aliajn planlingvojn, kaj dank al la helpo de Reinhard Haupendahl, iom post iom la kolekto pligrandiĝas. Ido, Anglolat, Volapük, Neo, Occidental, Esperantido, Latino Moderna, Neutral, Interlingua, Cosmal, Novesperanto. La kolekto estas daŭre aktualizata, vizitebla kaj uzebla por interesiĝantoj. Gastoj el pli ol 30 landoj enskribis, salutis, gratulis en la gastlibro. Kaj nun mi prezentos al vi la bibliografio. Estas maldita lista. Estas, yes, sobre maldita. Temas pri bibliografio de periodaĵoj en aŭ pri Esperanto. Aperis en Budapest en la jaro 2010. Ekde la jaro 1920, post la Universala Kongreso en Boulogne-sur-Mer, landaj asocioj kaj individuoj komencis kolekti la aperintaj centoj kaj miloj da Esperanto-eldonaĵoj. Uno el la plej konataj kolektantoj estis George Davidoff el Saratov, mi jam montris al vi la katalogon de la biblioteko, de sia biblioteko, kaj li mem eldonis katalogon de la libroj kaj revuoj ke li posedis en la biblioteko de George Saratov. En 1913, Joan Amades funkciis en Barcelona, funkciis Instituto de l'Esperanta Gazetaro, aliĝanta al la Kataluna Esperantista Federacio. Li eldonis bibliografion de ĉirkaŭ 20 Esperanto-periodaĵoj aperintaj inter 1889 kaj 1903. La titolo de la verko estas plena recenzo de la Esperanta Gazetaro. En 1929 aperis la grava verko de Petro Stojan, bibliografio de internacia lingvo. Nur la dua parto de la libro temas pri Esperanto. Li ne registris manskribitajn kajerojn nek presitajn eldonaĵojn, unuopajn. Laŭ Stojan tio estas pseŭdogazetojn, kies vivo haltis kun la unua numero. Kvankam pri Esperanto tiu katalogo estas malpli kompleta laŭ sinjoro Haupendahl, ke ne temas, sed ne estas ĝis 1934, kiam Joseph Otakax aperigis tiun ĉi
la catalogo de Esperanto gazetaro. La antaŭan estis nur listoj da Esperanto periodaĵoj. Sed ne estas ĝis 1934 kiam aperas la katalogo de la Esperanto gazetaro, compilita kaj komentarita de Josefo Takacs. Estis hungara dentkuracisto. Dum pli ol 76 jaroj ĝi estis la sola gazetara katalogo en la Esperanto komunumo. La catalogo havas informojn pri 1876 Esperanto-gazetoj, aperintaj inter 1889 kaj 1934. Ankaŭ en tiu ĉi katalogo Takacs aldona alfabeta listo de gazetoj kun konstanta Esperanto-fako, rubriko, aldono, kurso aŭ resumo. En 1974, en Moià, aperis la bulteneto kolektado. Temas pri humila bulteneto, aŭ mia parlo. Estis humila bulteneto. Redaktis kaj eldonis Ramon Molera. Inter la colaborantoj estis Berna Golden kaj Luis Hernández Izal. Mia patro skribis en tiu ĉi bulteneto: preskaŭ nia ĉefa deziro estas, ke okaze de la 100-jara datreveno de Esperanto ni povus publikigi. En tiu ĉi listoj ni aldonis jam la informaro pri gazetoj, traktitaj jam ĉe Takacs, sed ni aldonis eldonisto, redaktoro, trofloko en diversaj bibliotekoj, eldonloko kaj eldonjaro. En 1992, Luis Hernández aperigis inventaro de planlingvaj periodaĵoj. En Takacs publikis 1276 kaj Rondo Takacs ni en 1992 ni jam katalogis 7.000 periodaĵoj. Periodaĵoj temas pri gazetoj, revuoj, informiloj, cirkuleroj, todo. Estas la planlingvo de sinjoro de Rondo Takacs con 7.000. En la jaro 1993 aperis periodaĵoj. Periodaĵoj estis la bibliografia organo de Rondo Takacs. Aperis en Budapest, aperis kun la revuo Eventoj kaj aperis 33 numeroj. Kaj jam la indekso jam rilatas al 8.732 titoloj. Post la morto de nia inicianto, Luis Hernández, doktoro Mate kaj mi daŭrigis nian esploran laboron, kaj tiam krom la titolo ni jam aperigas en la laborexemplero ankaŭ la eventualan subtitolon, iniciatinton, amplexon, fondinton, redaktoron de kiam ĝis kiam, kaj atingeblecon de la maloftaj organoj en la gravaj Esperanto-bibliotekoj. Tio koncernas al Internacia Esperanto-Museo, al la biblioteko germana de Allen, a Biblioteko Holler, kaj niaj privataj bibliotekoj. En 2007, Arpan Mate presentis en Tossa de Mar, cadre de la Cultura Semajno, la labore exempleron, sed tiam jam entenante de 1.870 titoloj. Finfine, en 2010, post 76 jaroj, do aperis la bibliografio de periodaĵoj en aŭ pri Esperanto. Dank'al la fondaĵo Luis Hernández ĉe UEA. Do vidu, en 1934
1276 katalogitaj Esperanto periodaĵoj kaj en 2010 jam 14.143 kun 1.120 paĝoj. Vidu la tio temas de ekde 1800 la revuoj aperintaj en Esperanto ekde 1889 ĝis 2000. Kaj nun pri la tecnicaj aferoj de la reto. Javier Guerrero estas la retejo. Mi volas diskonigi al vi, ĉar estas malmulte konata kaj havas sufiĉe interesa enhavo. Do la adreso estas bibliotekomolera.org. Kaj ĝi celas unue montri la havaĵoj de la biblioteko kaj ankaŭ la laboro de katalogado de Ana Molera kaj ankaŭ de Artadmate kaj Forpasis. Do una de las secciones estas bibliografía de Esperanto periodaĵoj, kiu prezentas Rondo Takacs, que estas eta historio de la catalogado que ŝi prezentis, kaj ankaŭ ni baldaŭ metos la fotofo de tiu libro en la reto. Alia celo estas invitigi kelkajn revuojn kiu estas en Biblioteko Molera, aŭ kompletigi laboro farita de la Aŭstra Nacia Biblioteko, kiu envitigas pluraj revuoj kaj gazetoj, sed ili enmetas kiel apartaj bildosieroj, kaj estas ne estas tre uzebla, ĉar vi ne povas serĉi kaj legi kiel telefono. Do ni ekzemple oni faris en la biblioteko Kataluna Esperantisto, kiu vi scias havas kvar epokojn. Do en tiu paĝoj vi povas ŝuti ĉiujn numerojn kaj legi ĉiujn numerojn kaj ĝarkolektojn de tiu gazeto. Lastatempe ni ankaŭ enmetis La Suno Hispana kaj de aliaj gazetoj ni nur litigas la unua numero, ĉar kiel montro de estas tre peza laboro, kiu fakte faras ĉefe Carlos, la edzo de Ana, kaj ilia filino Monse, kiu eskanadas ĉiujn revuojn por poste povi meti kaj disvastigi. De Kataluna Esperantista ĝis nun ni retigis la tri unuaj epokoj. Mankas la kvara, kiu estas en la jaroj 30 ĝis 36, kiam ekis la Hispana Mondmilito, kaj poste la kvara epoko ne estas jam en la retejo de Esperanto.cat, donde gravas mi ankaŭ enmetas kelkaj kuriozaĵoj kiel reklamiloj en Esperanto, kiu estas en la biblioteko, pluraj aferoj diversaj.
que hay ancao equilibris, este es el de la biblioteca de Mollà, ancao la biblioteca de Sant Pau, que esta es la play grande en Catalunya, que uns orgas la filo de Rafael Hernández. La filo de Rafael Hernández, la filo de Luis María. Que hay también escribís el que cuestiones la biblioteca. Ancao estas que informo pri la fondito Ramon Molena, que hay gazet articolo y pri li. Que alia interesa fero, que uno que aún puedas volver para manera. Esta es la laboro por entretigui la catalogon de la biblioteca. Ni nur celas que chiui Catalunya biblioteca puedas esti serchatai de un samtempe de un datumbas. Aquí ho ancao sorgas nun tempe rubelo. La catalogo tiene oni può esserci en tiur de estas la cataloga estas per la programa Open Biblio, sed nun tempe ancao en la generada cataloga estas per la programa Coja, que para los postes au matene. Poste mi parolo si ho repetition. No, Biblia de miedo. Se dedico a salir, Que hay... no mantenere Mateo parlare. No, ¿y piensas que esta tre interesa que la catalogados come esti consultita per la reto? Que hay... Ni hay... Esta es la bitiquita de Gaceta Gisno. Ancao esta es la Gaceta Colectado, que no es Ana, que es la uno y pasha por fari postertio, ancao. La play grava laboro esta es la retiro de archivo catalán esperantista que hay ancao de Bulletin de Barcelona Estela. Ancao l'orientació. Orientació. Esta és curiosa, això. Esta és manuscrita, numero. Esta és manuscrita. Que hay pentrita y... Esta és curiosa, això. Ancao pri aliai remue que sempre Argentina Esperantisto, ni invitigas la uno en número, por presente que estas la revue, que ciam en la suba parto, esta es la slipo, que muestras la laboro de Rondo Takats pri tiu revue. Tiu slipo enhavas ciuin datumoi pri la revue. Tio estas ĉio. Dankon.